Purisadamma sakkhaṃ, nissatto vipassati, khippameva cakkhuṇā dhuvaṃ passati, khippāya sotadhātuyā saddasudāni rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabba-āyatanaṃ kāyaviññāṇassa hotu purisadamma sakkāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa hotu āyatanaṃ khandhānaṃ purisadammapaccayena paccayo āyatano dhammo āyatanassa dhammassa purisadammapaccayena paccayo ārammaṇaṃ purisadammaṃ hotu purisadamma. Ārammaṇaṃ purisadamma sakkhaṃ hotu. Assādeti abhinandati taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati hotu purisadamma hotu. Āyatanaṃ khandhānaṃ purisadammapaccayena paccayo passajātapaccayena paccayo dve āsevanapaccayena paccayo dve. Āyatano dhammo āyatanassa dhammassa kammapaccayena paccayo āyatano āyatanacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākkhaṇikā sahajātā āyatanacetanā cittasamuṭṭhānā rūpānaṃ kammapaccayena paccayo nānākkhaṇikā āyatanacetanā vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattha rūpānaṃ kammapaccayena paccayo āyatanacetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo āyatano dhammo āyatanassa dhammassa kammapaccayena paccayo sahajātā nānākkhaṇikā sahajātā vipākapaccayena paccayo ekaṃ āhārapaccayena paccayo cattāri indriyapaccayena paccayo cattāri jhānapaccayena paccayo cattāri maggapaccayena paccayo cattāri sampayuttapaccayena paccayo dve vippayuttapaccayena paccayo tīṇi. Āyatano dhammo āyatanassa dhammassa atthipaccayena paccayo āyatano dhammo āyatanassa dhammassa atthipaccayena paccayo sahajātaṃ micchājātaṃ āyatano dhammo āyatanassa dhammassa atthipaccayena paccayo saṅkhittaṃ āyatano dhammo āyatana